Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Биһиги бары таптыыр, көрөр, истэр, сахалыы тыыннаах, сахалыы саҥалаах ханаалбыт быйыл 60 сааһын туолар. Инэн сиэттэрэн биһиги биэриибитигэр көстүбэт фронт үлэһиттэрин ыҥырыахпыт. Ол да кимнээҕэй диэн. Холобур, бу биэриигэ эһиги бу ыытааччыны эрэ көрөҕүт. Онтон биэрии тахсарыгар ыалай халыҥ хамаанда үлэлиир. Оператордар, режиссердар, онно бу сүүрэр-көтөр суруналыыстар өссө да элбэх үлэһиттэр. Онон бүгүҥҥү ыалдьытым режиссердар халыҥ хамаандаларыттан биирдэстэрэ Нина Савична Корнилова. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн, Таня. Дьэрэ! Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Наһаа үчүгэй. Чэ, бүгүн биһиги тугу астыыбытый? Тугу астаан биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр харахтарын манньытабытын бүгүн киэһэ баҕар астыахтара дии. Бүгүн перепелиное гнездо диэн духовкаҕа буһар рулет буһаран көрдөрүөҕүм. Бэйэм хаамай сөбүлүүр салааппын астыаҕым. Ананастаах, сыырдаах, чесноктаах. Уонна Сарсыарда түргэнник, судургутук астанар, сковородкаҕа астанар пицца буһарыахпыт. Быйыл саха телевидениетын төрүттэммитэ 60 сыла буолар. Дьэ туох тэрээһиннэр биһигини бу көрөөччүлэри күүтэллэрий? Аха. Сандал саас диэн хылайы буолар проекпытынан хаҕалаабыппыт уже давно. Хаҥалаһынан, Мэҥэ Хаҥалаһынан, Алданынан коллегаларбыт икки неделя устата сылдьаннар үлэбитин-хамнаспытын билиһиннэрдилэр, дьону кытта сэргэстилэр. Кинигэ тахсаары таҥылла сылдьар. Ээ, бу ити НВК ханаала үлэһиттэрин барыларын киэнэ. Барыларын киэнэ. Бу алтон сылга үлэлээбит дьоннор барыларын. Туох баар дьон мутун барыларын киллэртээри сылдьаллар. Организационный комитет онно үлэлии сылдьар. Уонна оттон буоларын курдук алтынньы ахсыс күнүгэр арааһа улахан эфирдирбит иин боло. Чааспытын хаҕалыаххара мин маҥнай тугу гынабыный? Так, морковь тюркалыахха наада. Ага, ити лугу миэхэ биэрэрэ. Ага, махтал. Бу морковпун барытын тюркалыыбын Барытын тюркалыыгын, аха. Барытын тюркалаан баран бурдугар уурарай. Плиткабытын холбоон кээйэххэ сөп уже. Ханна Ити улахан сковородкаҕын. Бу начаас ылыйаллар. Ол иһин бу Аата боллун, боллун. Боллун да? Арыы кутабыт? Арыы кутабыт аха. Дьэ бу көрдөрөр иһитинэр хампаанньа аанын эн уонаҕас саастаах харарыйбытын дии. Аха. Үһүс курска үөрэнэ сылдьаммын. Оттон уопсайынан аан бастаан кэлиим диэн бастакы курска киирбит типпитин кэннэ. Аха. Ахан үөрэммиккин? Журналистикаҕа бастакы набор буолабыт именно кафедра журналистики арыллыбытыгар. Аха. Онно Лия Егоровна Николаева, Дмитрий Дима Аргунов уонна Эллэй Михайлович буолан кэлбиттэрэ. Алтынньы үйэтэ. Онно камеранан через көрөннөр миигин уонна биир уолу хөбүлүү көрөннөр ыҥырбыттара бастаан. Онон аан бастаан телевидение кытта алтыһыым 1993 сылга быйыл эмиэ юбилейым эбиттэ кыра юбилей. 30 сыл. Ааспыт үйэттэн оҕолор, анаан көрүҥ. Ну, хандар хүрбэ аҕыс диэн ааҕа дьон тоҕо диэтэр тоҕо диэтэргин туоҕум книж трудовой книжка бар бастакы уонна бүтэһик записьтаахпын принято на работу 16 октября 2000, 1995 года ди Инник бэриниилээх үлэһит буолуохха наада. Көрүҥ эрэ. Идэҕин олус сөбүлүүгүн. Наһаа сөбүлүүбүн. Тэнина эн кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын? Мин Ньурбаттан төрүттээхпин. Эбээлээх эһээбэр иитиллибитим. Эһэм Буллана Гаврильев Семен Петрович диэн республикаҕа биллэр журналист. Саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ 32 сааһыгар буолбут киһи. Аха. Фүрбаһыл коммунизм суола диэн Ньурба хаһыатын, оройуоннааҕы хаһыатын халайан олорбута. Ол иһин мин киин батайа сылдьаммын журналист идэтигэр уже үөрэнэн киирэн бардаҕым дии. Дьэ кини кынаттаабыт Кини кынаттаан. Командировкаҕа бардаҕына миин мэлдьи илдьэ сылдьар этэ. Нэһилиэктэринэн уонна ити дьоннору кытта хайдах кэпсэтэрин, ыстатыйаларын, иин хайдах суруйарын көрө сылдьаммын үөрэннэҕим дии оҕо эрдэхпиттэн. Ол иһин идэҕин эрдэттэн билбит эбит. Оттон үөрэххэ киирэрим хаҕана икки өрүккэ туттарсыбытым. Английскай тыл переводчигар уонна журналистикаҕа. Онтон От иһин биир тыл. Онтон хим биир тыл, конечно. Ага. Үөһээ Бүлүү гимназиятын бүтэрбитим, гуманитарнай хайысхатын Михаил Андреевич Алексеев аатынан гимназияны. Ага, вот. Дьэ бу биһиги буллаҕына моркуоппутун уонна луукпутун кырарыга кыратык хымнатан хаарылаан Блин, буллан этини фаршпытын кытта буккуйабыт, холбуубут. Онтон тустубут тумалыыбыт. Тустубут тумалыыбыт. Дьэ. Тустаатыбыт кыратык. Хара перец куттубут. Хара перец куттубут. Аха, ким тууһа бүлүүрүнэн хайан хөп? Эбиэн хөп. Биир хүнүттүбүт. Дьэ уонна буккуйабыт. Ээ, бартынан буккуйан кэбиһ. Бартынан буккуйабыт. Мин ити ити буккуйа турар кэммэ мен туга эмит гынабын Так, эн буоллаххына, тиэстэн маннык уһун хинниэс полоска гынан быһаххына. Ате эн эһээҥ буллаҕына бу телевидениеҕа үлэлии киирбиккин көрдөҕө дии. Көрөн. Наһаа үөрэр этэ. Дьиҥинэн редактор буолуохтаах этим буоллаҕа дии. Хуруйар, эфиргэ тахсар, экраҥҥа көстөр ини. Ону мин ол үһүс курска үөрэнэ сылдьаммын Хайдах кэллиҥ да? Ким көрүстэ? Кимиэхэ киирбитим? Николай Иннокентьевич Петровка. Мин үлэлиэхпин баҕарабын диэн. Ону буллаана көрдө, туоххунуй кимгиний диэтэ. Ону мин журналистика халаатыгар үөрэнэ сылдьабын үһүс курспун, ону бу практикаланыахпын баҕарабын диэтэҕим дии. Ону Ольга Ильинична Новгородованы ыҥыран ылла. Главный режиссер дыһыдьар ол хаҕана. Ону бу кыыс биһиэхэ үлэлиэн баҕарар. Туора токкуйдаах кыыс быһыылаах боруобалаан диэтэҕэ дии. Инньэ гынан алтынньы 16 хонук күнүгэр 1995 сыллаахха үлэҕэ киирэн хааллым. Бастаан эдэр кыыска батыһыннаран батыһыннаран үөрэттэрбиттэрэ Света Кан диэн. Онно били бастакы монтажтар, бастакы съемкалар хайдах буолуохтаахтарын миигин үөрэппитэ. Онтон кэлин улаатан, үүнэн, сайдан истэҕим аайы учууталларым эмиэ оннук же опыттаах ыйын дьоннор буоллахтара дии. Галина Иннокентьевна Раевская, онтон главный режиссердаабыт Лариса Егоровна Амбросьева миин үөрэтэн такайан бу билин буолан турабын. Мин бу тугу холбоотум? Хас градуска холбуубуну? 180. 180. Дьэ уонна туохпутун оҥорон киирэн барабы. Так, манна кыратык масары масары таммалатаҕын баһалста. Э, таммалата. Масарытын таммалатым. Уонна ботуччу эт буолар эбит, а? Аха, ото бу туга элбэхти. Моркова, лууга иин элбэх буолан тохтур. Бу этин төһөтэй? 500 да? Хэтте 100 грамм иин быһылааҕыраха. Мин куруук биле харахпынан көрөн оҥоробун. Хаһан тууда ыйаабаппын иһин. Ээ, уйа курдук. Уйа курдук маннык оҥоробут. Эн пока биир хымыты буккуйа тураҕын да алдьатаҥҥын. Желтогун эрэ наада дьиҥинэ. Желтогун эрэ? Желтогун эрэ. Бу блюданы буллаҕына хаһан эрэ били саҥа күҥҥэ үлэлиир тахпытына ким эрэ көрдөрбүтэ үһү. Ону өйдөөн хаалбыппын онно буллаҕына коронный блюдом диэххэ сөп. Оҕолорум миин сөбүлүүллэр. Ону урут НВК-лар туспа ыһыахтыыр эрдэхтэринэ, эрдэхпитинэ бу блюданы оҥороммун бастакы миэстэ буолбуппун өйдүүбүн. Ээ, онно фирменный блюдаҥ Фирменный, онно ол кыайбыппар туу бэлэхтээтилэр этэй. Кухонный комбайн бэлэхтээбиттэр. Бу? Аха, так, ити тиэстэбилэрбитин билигин Ээ, тиэстэлэр манна мин буоллаҕына туохха буолуо дии санаабытым дии пиццабытыгар. Ох, пицца тиэстит маны буоллаҕына манны. Э, тохто. Бэ, самый главный бут онумнан турабыт. Бу перепелка хымытын угуохтаахпыт иһигэр. Ээ, сөп. Ырастыыбыт, мандатыыбытын. Бу сымыттарбытын ырастааммар итиһигэр угаттыыбыт. Ити иһигэр угаттыыбыт, аха. Ээ, интириэһинэй. Вот перепелка хымыта хоох буоллаана улахан да хымыты аҥаардаан, дуу чиэппэрдээн дуу быраҕыахха сөп эмиэ. Оччоно перепелиное гнездо буолбакка куриное. Куриное гнездо буолар. Курус, курусса уйата. Бу кэлэн баран харазы киминен режиссерунан үлэлээн киирбэтэх буоллаан дии. Режиссерунан үлэлээн киирэн барбытым сразу. Э, харазы. Аха. Э, оччо бастакы биэрин ханныгый? Бастакы биэриибит буоллаҕына кимнээҕи кытта үлэлээбитим. Варламов Владимир Титович диэн баар этэ. Биллиилээх журналист эмиэ Откровенный разговор диэн биэрии этэ. Аһаҕастык кэпсэтии диэн. Откровенный разговор диэн нууччалыы. Уонна Багдарын Сүлбэни кытта сахалыы хаҥара үөрэнэбит диэн биэрии үлэлээбитим. Ол икки оҕонньоттору кытта иэтиспитинэн үлэбин хаҕалаабытым. Онтон ситим диэн холбоһукка үлэлии сылдьыбытым. Онтон туохха көһөрбүттэрэ. Уже кыратык опытар түспүтүм кэнниттэн Якутияҕа новости сонуннарга. Көрөөччүлэр өйдүүллэрин курдук режиссер тугу гынарый? Режиссер бастатан туран операторга ыал задача туруорар. Э, ол иһин манныктаах олороллор. Аха. Бастаан редактора кытта кэпсэтэр, туох хайдах буолуохтааҕын биэрии тэтимин, биэрии сценарийын. Онтон операторга ыал задача туруорар. Маннык устаҕын, оннук устаҕын, мин маны көрүөхпүн баҕарабын, ону көрүөхпүн баҕарабын диэн. Онтон дьэ ол уһуллан хаамай основной үлэтэ таҥыл таҥыы монтаж. Ол монтажтыыгын, киэргэтэҕин, музыка туоҕун тыаһын ууһун эмиэ звукорежиссерга задача туруораҕын. Бу маннык угабыт. Э, тимирдибат да. Тимирдэбит. Дьон режиссер хаама хүрүн киһи. Режиссер уопсайынан тугу тириэрдэр зритель көрөөччүгэ. Бээтин көрүүтүн. Онон бу эһиги доҕоттор билигин биһиги режиссербут Моника Моника хараҕынан көрөҕүт оҕолор. Бэйэҕит хараххытынан көрбөххүт эһиги режиссербут Моника хараҕынан көрөлөрө. Вот. Оннук диэн өйдөөн кэбиһ. Оннук тимиттибит уонна хабан Ээ, хабан кэбиһэбит. Хатары маннык туох курдук буолар эбитти? Били веночек курдук буолар эбит. Веночек. Это бу уйа курдук. Уйа. Уонна өссө ордук уйаҕа майгынныыр майгыннатаарыбыт. Маннык тиэстэлэрбитинэн киэргэтэн биэрэбит. Маннык. Ээ, туттартаан диэби курдук. Бу биһи боростуой бэйэбит тиэстэ оҥорбокко бэлэм. Слоеное тесто дии. Слоеное тесто. Оно доруоһалаах ту доруоһа тоһуох ту диэн тутулуктаах ту? Тутулуга суох. Ээ, тутулуга суох. Дьэ онно эн бастакы биэригэр ити бардыҥ, онтон авторскай биэриилэр диэннэр бааллар дии. Авторскай биэрии диэн элбэх буолла. Онтон туох ол сонуннарга үлэлии сылдьаммын иккитэ декреттаабытым. Икки уолламмытым. Быыһыгар тахсан үлэлии-үлэлии. Так. Ээ, тигэбитин хотон биэрдибит. Хотон биэрэбит. Били үчүгэй өҥ ыллын диэммит. Декреттан тахсарбар саҥа күҥҥэ үлэлиир буолаҕын диэтилэр. Саҥа күннэр уже хаҥа тэриллэн сыл курдук үлэлээбиттэр этэ. Иллээх, эйэлээх бэйэм курдук эдэр дьоннор коллективтарыгар киирэммин 9 сыл үлэлээбитим. Дьэ, онно мантыабытын Духовкаҕа угабыт. 180 градуска угабыт. Ортотугар. Ортотугар. Уонна хас мүнүүтэ турарый? Көрүөхпүт час курдук. Дьэ, Перепелиное гнездо диэн аспытын духовкаҕа уктубут. Уонна кыракый тохтобулга барабыт. Ыраатымаҥ. Биһини кытта буоларгытыгар биһи олус үөрэбит. Аны билигин биһиги халааппытыгар киирдибит. Дьэрэ ананастаах халаат диэтибит дии. Ананастаах, сыырдаах, чесноктаах, бэрт судургу. Мин хаамай сөбүлүүр салаатым. Ээ. Биир да бырааһынньыкка оҥорбоккобун аһардыбаппын. Икки эрэ слойдаах. Бу, бу салааты хорохтор бile куруссалыыллар, иҥин хымыттыыллар, иҥин мин боллохпун маннык бээтинэн оҥорорбун сөбүлүүбүн. Эн бу икки икки уоллаахпын Икки уоллаахпын. Уонна хайдах ити оҕолоргун ити режиссердуур үлэлиир кэмҥэр аны хааллараҕын? Кэргэним Семенов Федор Борисович диэн Бүлүү уола. Олох дьэ кини көрөн, истэн, оскуолаларыгар таһан, командировкаҕа бардахпына аһатан, дьиэни уоту көрөн, мин олох киэн хаххам суон дурдам. Отоннук булы. Кини өйөөн өйдөөн отон өйөөн өйдөөн дии. Туохтаан саҥа күнтэн тоҕус сыл буолан бараммын уурайдаҕым дии. Онно Геван биэриигэ көспүтүм. Быйыл 10 сыл буолар Геваҥҥа үлэлээбитим. Дьон хоҕурууннан, хоҕуруу бото хотуннан. Хотуннан, командировкалар хаҕаламмыттара. Уопсайынан 34 улуус баар буоллаҕына, билигин кэрийэрин хэттэ хаалла. Ханныктар хааллыларый? Анаабыр, Өлөөн, Уус Маайа, Эдьигээн, Өлүөхүмэ. Ленскэй? Ленскэйгэ сылдьыбытым. Э. Эн дойдун диэн. Ленскэй, Ленскэйгэ сылдьыбытым. Үөһээ Халымаҕа сылдьалыкпит. Орто Халымаҕа уонна Аллараа Халымаҕа иккиэннэригэр сылдьыбытым. Андрюшкина диэн дэриэбинэҕэ бар, барарбытыгар Орто Халыманнан через уонна Орто Халымаҕа эмиэ үлэлии түспүппүт. Аны инти ити дьиэһигэр аммасыры сүрдүһүртаҕын Онтон номнуо ти улуустарынан аны барда. Аны туран аны ити быһа биэрии эфирдар уонна ити ханнара улуустарга сылдьан эми уһулар эми атын-атын буллаҕа диилэтэ. Аны биир этиэхпин наада эбит. 12 сылтан быһа эфирдарга ото ол инниттэн да үлэлиир буоллаҕым дии саҥа күн диэн быһа эфир онтон 12 сылтан туох баар ити эппиэтинэстээх быһа эфирдары ыытар буолбутум. Режиссердуур. Ити биһи Бастакы май парадыттан демонстрациятыттан хаҕалаан тохсус маай онтон ыһыах олоҥхо ыһыахтара ити спортивнай оонньууларбыт арыйыылара арыллыылара хабыллыылара Онаһа эппиэтинэстээхтии. Онтон хас эрэ сыллаахха правительство мунньахтарын эмиэ быһа эфирдиир буолбуппут ди Данчикова эрдэҕинэ заседание бөҕөтүн ыытан прямой трансляция бөҕөтүн улахан арай туох эрэ техническэй эрэ туох алҕасар тахан хааллахтарына ото оннугу оннук буолбатын туһугар эрдэттэн үлэлиигин туох баар ымпыгар-чымпыгар барытыгар розеткан ханан холбонуохтаах розеткан уотун ханан холбонуохтааҕын бу передвижной телевизионная станциябыт ханан туруохтааҕа кабелларын ханан барыахтаахтарый камераларын ханан туруохтаахтарый ону барытын эрдэттэн бэлэмниигин ити барыта режиссер үлэтэ ити барыта урут режиссер үлэтэ Онно бартыгар миигин ол Лариса Егоровна главный режиссердуу сылдьан үөрэппитэ, такайбыта. Уонна хаамай улахан чыпчаалым диэн миэнэ туох. Дети Азии 16 сыллаахха буолбут Дети Азии арыллыытын хабыллыытын таһаарбытым. Ол иннинэ Москваҕа ыытаннар 11 буоламмыт үөрэнэн кэлбиппит. Матч ТВ-га стажировкаланан иҥин. Итини хайыбыны теркалыыбын дуу? Хауах. Кыра гына кырбыам. Ити ананаспытын куттубут, ананаспыт үрдүнэн биһиги майонезтаатыбыт. Кыратык биир лоска майонезтаатыбыт. Уонна кыра гына бу чеснокпутун кырбыыбыт. Уонна ити чеснокпун үрдүтэр кутар. Чеснокпутун аха кыратыктан малатыахпыт били. Бу ыам ыйын бастакы күнэ, кыайыы күнэ, бу Дети Азии. Ити барыта халгыҥҥа буолар буллаа дии. Онно арай ардах түстүн, чахадах буолабыный? Ото Эмискэтчи. Ардах хуох буолар дииллэр, онтон арай эмискэччи ардах кэллэ. Тыал түстэ. Режиссер туох олорор буоллаҕа диһин биир массыына иһигэр бытта. Хаамай туохтаах ол тыалга, ардахха, хаарга баттаппыт дьоннор оператордарбыт буолаллар. Аха, отон төһө кыалларынан халын. Аны бартыгар бу күн-дьыл хайдах уларыйар бартыгар бэлэм буолуохтаах. Аха. Ону төһө кыалларынан халыҥнык таҥнын диибин уонна ол улахан трансляциялар иннилэрэ иннинэ мин мэлдьи итии чэйдээх тиэрмэстээх кэлээччибин уонна алға алҕаабыт алгыыр курдук чэ алаадьылыыбын хассыарда эрдэ тураммынан ол хассыарда алтаттан туоҕун тахсар буоллаҕа дии массыынан. прибрежной телевизионной станциян хасыарда алтыттан тахсар. Ол иннинэ дьэ тураҥҥын онно алаадьылаах, итии чэйдээх астаналлар Ити бар. Режиссер аҥаардас ити масны иһигэр олорон дьаһайа эрэ олорбот эбит. Нина эсэ дьоннорун алҕыыр, аһатар, таҥныҥ диир. Так, бу таммалаттыбыт чеснок ким төһө баҕарарынан һэп. Мин биле Биһиги түөрдүгүт туут Аха, түөрдүктубут. Сыр таммалатабыт. Кыра сыр диэн тохтуор хаалларыахпыт быстро пиццабытыгар. Бу ата биһиги Бу иккис үсэр үсэр ингредиеннах ти. Чеснок, ананас, сыр. Чеснок. Уонна майонез. То майонез хорохтор баар билиохтэрэ хуоҕа. Билейин биле. Итирдүүтүгэр эмиэ майонезтаатыбыт. Наайдах буолбатах. То бу биле. Түргэн халаатабыт ти. Түргэн. Час. Ото үлэҕинэн эн итинник астар астыыр эбиккин өйдөөтүм мин. Били түргэн тархан оҕостук оҕолоргор ас астыы оххоон бырааһынньыкка ылан остуолгун тэрийэ оххон бара үлэлии барар буоллаҕын дии. Оннук. Бырааһынньык аайы эмиэ артыыстар курдук хуоххун. Хуохпун. Ыһыахха хуохпун, 1 мая хуохпун. Дьэ, хылайан элэйэн 1 мая туох демонстрация кэнниттэн кыайан хаҥарбат буолуоххар диэри тиэҥин олороҕун. Мотив эмиэ бэйэтигэр иҥэринэ түстүн диэн ыгаратык тура түһүөхтээх буолла дии. Биһалааппыт билэн, билигин буллааны биһиги түргэн пицца диэҥэ киирэбит. Түргэн пицца диэҥҥэ киирэбит. Так. Ол пиццабытыгар киирэр. Иэдьэгэй. 5 грамм курдук. Ону бастаан туох курдук имитэбит бииккэннэ. Эн билигин оҕолорун хас саастаахтарый? Мин улаттарым улаханым хүр балтата, кырам хүрбэтэ. Студент. Кырам студент, СФУ студена, колледж инфраструктурных технологий диэн билиэн ити туохха үөрэнэр, IT-специалист буоларга үөрэнэ сылдьар. Оҕолорун тустарынан кэпсээрэ. Аха, то оҕолор бунаһа хүлүүбүн. Кыра эрдэхтэринэ этэбинэ оҕо ааскытыттан хаамай умнуллубат түгэн ханныгый диэн ыйытабын. Ону бастаан маннык эдэрэ токкуйдаатылар онно барыта диллэр. Ото хаамай маннык чаҕылхай иҥин диибин ону курорка баран кэлбиппит дииллэр уонна дьэ өрөбүллэр. Били үлэ күнүгэр хуох буоллаҕым дии. Өрөбүллэргэ ийэлэрэ дьиэтигэр баар. Бастаан субуотаҕа 12 диэри утуйабын, кинилэр ону билэллэр. Хаһан даҕаны миин беспокойка гынааччылара суох. Маамабыт субуота сарсыарда отсыпается диэн. Онтон дьэ субуота эбиэт кэннэ Туран дьиэ-уот хомуйан, уолаттарбын онно-манна ыһыыркаҕа, представлениеларга, концерттарга ини дьаһдьаарбыччыбын. Дьэ, ийэ сырдык обраһыгар киирэҥин өрөбүллэрбэр. Өрөбүллэрбэр. Онтон понедельникка ким садикка, ким оскуолаҕа, ким үлэтигэр. Ону сарсыарда биэскэ туран барар буоллаҕын дьэ хаҥа күҥҥэ үлэлии сылдьан. Маны быһа турабын? Аха, быһыаххын сөп. Чараас гына. Чараас гына. Так, бу иэдьэгэйбитигэр буоллаҕына икки хымыт эбэбит. Икки хымыт. Улахан уолум хүр балтаһастаах, кэргэннээх, тус олороллор биһиттэн. Икки рестораҥҥа шеф-бармен диэннэн үлэлиир. Бэйэтэ авторскай коктейльлэрдээх, чэйдэрдээх. Эмиэ творческай бит. Творческай. Ото ол сенен уолаттара мин мин хааммын баппыттар. Кыра уол профсоюзный деятель буола сылдьар. Олох онно оскуола эрдэхтэриттэн туох бар тэрээһиҥҥэ бартыар кытталлар, тэрийэллэр. Дьэбин помидордарбын кырбыы турар кэммэр кыракый рекламаҕа тугар барабыт. Ыраатымаҥ. Эһиэхэ наадалаах туһалаах рекламаны көрбүккүт буолуо дии саныыбын. Дьонтон биһиги алгыы аспытын астыыбыт. Дьэ, Нина, бу мантыкабытыгар биһиги пиццабытыгар Иэдьэгэйбитин уонна икки хымыппытын буккуйан бараммыт түөрт ньуоску овсяной круппа кутабыт. Интикахан бэйэҥ илдьириппитиҥ дии блендерынан илдьиритэбит. Маны холбуубун дуу? Холбуубут. Бэйэн диэки чугаска холбуу. Худургу байдык астанарас бу. Начаас. Арыы чулухаҥҥа холбоот. Бол. Боллун да. Аны арыылыыбыт. Кып-кыратык арыылыыбыт. Дэ, ити. Дэ. Арыылы да хоққо хөп. Так. Ди быһа биэрилэр тустарын кэпсээтиҥ дии. Хаама мүлчүргэннээх быһа биэри ханнык буолбутай? Мүлчүргэннээх диэ. Мүлчүргэннээх. Аа, туох буолар ааһа? Эстафета Олимпийского огня диэн буолбута үһү. 14 сыллаахха этэ дии. Олимпиадабыт Сочи Олимпиадатын туга. Онно буллаана триумфка диэри куораты биир гына кэрийэн кэллэҕэ дии уоппут. Ханнык ыйга? Хэтинни үйэтэ дии. Тыбыс тымныы. Тыбыс тымныы, томороон тымныыга 4 градус этэ. Ону биһи эрдэттэн камераларбытын триумфка туруордахпыт дии. Онтон уот онно тиийдэ, манна тиийдэ дииллэр. Ону буллаҕына правительствобыт условията уонна Олимпийский комитет условията ирдэбилэ диэн буоллаҕа дии. Триумф муостатынан Павел Павлович Пинигин хүүрэн кэлэрин хайаан да көрдөрүөхтээххин диэн ирдэбил туруордулар. Чэ биһи эрдэттэн камерабытын таһааран пристрелка диэн баар биһиэхэ пристрелкалаатыбыт, ханан туруохтааҕын биллибит, таҥастаатыбыт. Ээ, аны камераларга тоҥботтор диэн даҕаны хун кэтэрдиллэр дии. Онтон төптөрү киллэрдибит. Онтон муостаҕа чугаһаата диэн били ынараттан рациялаах дьоннор этэр буоллахтара дии. Дьэ техниктарбыт түргэн тарҕан хоостук күүрэн тахсаннар өссө партикабель диэҥҥэ үөһэ таһаарар буоллахтара дии. Таһаараннар камерабытын установкалаан, устан Триумфка киллэрэн, Триумф көрүдүөрүгэр уже атын камералар көрсөр буоллахтара дии, Триумф иһигэр. Оннук ото ол хаамый экстремальный ол буолуон сөп. Бу мантыкабын хайдах буһарыахтаахпытый? Бу буллаана Бу урбаппыт да? Пока урбаппыт. Бу бу билин эргитэрбит ер биле аджамматын туһугар аллар аттүтэ кыратык. Аа, улаатыннары түһэбин өчтүгү? Улаатыннары. Ана улаатыннардахпытынан туохтаалай диэн куттанам. Аҕаска турурдум. Хатама тага билини курдук туохтанан эрэр бытта. Хабахтаннар эйин эрэр. Онтон ити аны атын туохха эмиэ үлэлээбитим дуу? Холобур прямой эфирдер буоллулар. Аны ити киинэлэр, документальный киинэлэр, ити хайысхаҕа. Саҥа күҥҥэ үлэлии сылдьаммыт кыайыы хас сыла тиийдо? 55 сыла этэ. Онно Таня Бурцева, Катя Григорьева редактордаах уоттаах холоругу уйбуттар диэн сэрии бэтэрээннэрин тустарынан цикл оҥорбуппут. Үс сериялаах документальный киинэтэ. Онно так блин хайыбыт. Томатный паста биир ложка. Бу ПП курдук буолар булла. ПП. ПП. ПП пицца, быстро пицца ди. Бу мана кыра уолум именно хаһы билир. Кынныбыт, помидорбутун уурдубут. Аха, ол бастакы холонуум этэ документальный киинэҕэ улуу уоттаах холорогу уйбуттар диэн. Онтон бу кэлин китиһэнчэ 18 сылтан сайалыын үлэлиир буоламмын документ элбэх документальный киинэлэргэ үлэлээн эрэбин. Ол курдук аатырбыт артиллерист, герой буолуохтаах, хулуга герой Гаврил Дмитриевич Протодьяконов туһунан документальный киинэ устаммыт, таҥаммыт. Ил Дархан премиятын ылбыппыт китиһэнчэ сүүрбэ биир сыллаахха. Бу маннык гынныбын уонна саптыбыт. Аны үрдээх симик киһи. Аны туох наҕараадалардааххын диэтэхпинэ, ээ билбэтим, ол кимнээх этэ өйдөөбөппүн игин диирсэ. Чэ кумааҕы ханнара хурбутун буолу кинигэҕэ таһаараары дьаҕаппыттай. Ээ баар баар диэтэ. Ону аҕалла үс А4 лиис тухары барыта уонна куруллааччар. Барыта кини ситиһиитэ, дипломнара, наҕараадалара. Онон кэпсээбэт диир. Кырата кырдата түсэрэ. Туох дьиэбэр Стена славы диэн оҕонньорум оҥорбута барса. На күлүүлээх арай Опсанын командировка айым баран кэллэхпинэ туох эрэ хаҥаны оҥорбут буолар Федя дьиэтигэр. То кини кухня скабын краскалаабыт буолар, то перестановка оҥорбут буолар. Онтон ол чааһынай дьиэҕэ 14 сыллаахха көһөн киирбиппит, онно спальнябытыгар биир истиэнэ маннык туга да суох турбута. Онтон арай биирдэ кэлбитим. Дьэ манна хинньиэс полк оҥортообут. Суолбар грамоталарын билимээн маннык тахтара дебут ыскаап үөҕэн антресольганы. Бартын рамалаабытын бартын маннык кичигирэппит. Онтон хаамай күлүүлээх туоҕум званием диэн полный кавалер благодарственных писем. Диэн да? Туохтан хаҕалаан председатель правительства Данчиковаттан хаҕалаан уонна били администрация главы правительства диэн ылайы туттараллар этэн тукам алта штука. Набор барда бар диэн. Администрацияға қасалаяччы үлэлээбите даҕаны барыларыттан бар. Куприяновтан иҥнэн аҕалаан Барыһаптан иҥнэн. Аа, онно тугу хаамай өйдөөн хаалбытым диэн инаугурациялары диэттилиир этим. Егор Афанасьевич Борисов инаугурациятын, Айсен Сергеевич инаугурациятын чапарта этинник. Уонна эппиэтинэстээхтэр. Уонна хаамай өйдөөн хаалбытым диэн ол хаҕана 12 сыллаахха буоллаҕа дии. Федерация бильярдного спорда манна российскай турнир ытта. Оны Тоҕо эрэ атын киһини анаабатаҕа Лариса Егоровна миигин анаабыта уонна чэ бile бэлэмнэнии үлэтин тэрийсэн тэрийсэн баран үлэлээтим баран хаалларан кэбистэ мин буоллахпына 12 чааһы быһа оҕотоҕун пультка олордум. Киһи туран ынньаммат даҕаны этэргэ дылы туалеттаабаккын даҕаны уу да испэккин олороҕун онно потому что чемпионат били икки остуолу көрдөрөҕүн основной он биир бүттэҕинэ иккиһэ аҕаланар иккиһэ аҕалан бүттэҕинэ бастакыта аҕаланар оннук 12 чааһы быһа булка олорон турардаахпын так мантыабыт үчүгэй буолла э пиццабыт кыртык бэлэм буолан эрэр бэлэм буолбут бэлэм буолбут аспыт номнуо барыта буста Билигин аны остуолбутун тардыахпыт. Дьэ, бу курдук буолла. Аны билигин боруобалыыбыт. Туохтан хаҕалыыбытый? Бу манта хаҕалыахха. Да. Чэ. Глухариное гнездо диэн. Ээ, бэйэтэ хлебтаах курдук буолар буолла дии. Так, отут маһын ылабыт эмиэ маннык. Ээ, мин өссө халаап манна эмиэ аһылга куттаһар эппит. Бардын кып-кырыһабай гына. Ап. Халаат оҕото. Бэйбэр эмиэ. Отой бырааһынньыгы остуолун киэргэтэр асче бу хоой ди. Ону оҕолор эмиэ маннык бэйэлэрэ ыраастыылларга эрэ эмиэ туспа бэйэтэ үлэ. Ким Да. киирдэ. Дэрэ. Табыллыбыт. Наһаа үчүгэй. Бу туохтааммыт моркуоптаан, лууктаан бу наһаа сочный буолар эбит дии. Остуол киэргэтиитэ да буолар буоллаҕа дии бачча үчүгэй. Дьаны халааты бар оҕолугу. Ананастаах, сырдаах, чесноктаах, уонна майонезтаах. Наһаа нежный буолар эбит. Да. Оннук. Бэртээхэй судургу уонна наһаа минньигэс. Дәрі бу пиццаны бороболар Мин хайыммар ыраатыыбын даҕаны бу биэригэ үлэлиир буолан ырбаппын. Төчү киһи улахан буолуохтаах, элбэх буолуохтаах. Наһаа үчүгэй. Эмма кабытын пыпы диэпит батта. Пыпы. Бурдуга суох, бурдуга оннугар геркулес. Хассырда. Наһаа үчүгэй. Дөрүнүнэн бу көрөөччүлэрбитигэр баҕаһана. Күндү көрөөччүлэрбит, биһитини кытта бу алтон сыллар тухары баргытыттан биһи наһаа үөрэбит, астынабыт. Эһиэхэ анаан туох баар сырабытын ууран тураммыт үлэлиибит, кыһаллабыт. Доруобай буоллун, чугас дьоҥҥут мэлдьи аттыгытыгар баар буоллуннар, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕара хаалабын. Биһитиниин куруук буолун. Нина Савична биһиэхэ ыалдьыттаабыккар улахан махтал. Биһиги көрөөччүлэри кытта дьэ бу режиссер үлэтэ төһө ыараханын, сылалааҕын дьэ биллибит, көрдүбүт, иһиттибит. Дьоно доҕоттоор, минньигэстик аһыы-аһыы, саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньаны көрүҥ, истиҥ, сэргээҥ!